Continuiamo con le liriche premiate, Premio Neruda 2018, sezione in vernacolo napoletano. Poeta Alfredo Scotti, Nostalgia napolitana. Alfredo Scotti è un poeta che vive a Ponza ed è pluripremiato. Nostalgia napolitana. Me ne jevo cammenanno per nu vico assai antico. Na figliola s'avvicina e m'addimanna: Signurì, da dove venite? Siete forse furastiera? Prontamente le rispongo: Ma tu che dici? Io sono nata dinto a stu vico. Tiempo bello, e quando ancora si parlava un napolitano antico. Mo me gira attorno e non trovo più e faccio amiche. Solamente furastiere, con una pella scuro nera. Bella figlio, non piglia fische per fiasche, io non è che sono razzista, ma sono solamente tradizionalista. Sienta a me, che una volta era Ovascia e donna Nannina, e mo c'è sta un filippino, a dove c'è stava onna Teresa, mo c'è stanno tre cinesi, a cantina di Don Vincenzo, mo c'è sta un scilanchese. Che te venne tutte cose, che non so chi sto paese. Figlia bella, che ne sai tu e sto vico? Che una volta si parlava un napolitano antico. E i putecari alluccavano e davano la voce dei patane, dei friarielli e di tanta roba bella. Mo si parla ormai l'inglese, o cinese e o srilankese. Come vorrei sentire la voce di Donna Austina, che a stagione te venneva l'acqua a mummera e spiega all'essa e i pezzati i figurini. Ma ricorda du trionfo che mangiava i ciurille, panzarotte e pizzelle a ricotta. Chi stu vico non è più isso. A dove stanno e faccia amiche che li bancarelle nostre? Signori, ma che dicite? Che la gente al lato mondo se ne aiuta e mo questa globalizzazione si sta cagnando pure la popolazione. Bella figliò, allora sai che te dico? Per me Napoli non può cagnare, è la lingua nostra che sta qua e non può morire. Bianca, gialla, russa o nera. Non ci possono far scordare sempre Napoli, noi siamo. E il cuore nostro sta qua, dinte i preti che stu vico antico. Poetessa Anna Gentile, una poetessa napoletana pluripremiata in tanti concorsi nazionali. Che stasera? Che stasera dinta all'aria sente una canzone tanto tempo fa, che nostalgia senza luna piena. O cielo se infonne lacrime e io mi incanto a ricordare, assettata in coppa a poltrona, ma guarda uno a uno sti pensieri. Sento vento attorno e sospirà, eppure o suono se ne va dinta all'oscurità. Che stasera, o cielo addore fantasia, mi sento ancora innamorata di quell'amore, l'amore vero, quando mancavano le parole, non sapeva ragionare. E chi so può scordare, tutti i momenti e gioie che ha dato a chi sto cuore. Che stasera, quando non ci credo, pure le stelle in tuo silenzio sanno la verità. E sta smania che trasa dall'anima, non me vuole lasciare. Poeta Mauro Milani, di origine partenopea, abita a Genova da tanti anni. Nata cosa. Però non capisco che vorricere che parlo in vernacolo, ma che è? Co cosa è strano? Una malattia grave? Oppure cacaglio contrariamente al solito? O magari guardo con un occhio solo, in dall'occhiarino? No, non può essere. Ma dicono sempre, dopo che ho già parlato, forse che la lingua mia è menellata. E se volessero dicere che siamo noi, che siamo menellate, ma ho già capito perché sono sempre quelli che comandano, che vogliono che parliamo come loro, ci controllano, ci fanno sentire inferiori, ci vogliono far ragionare come loro. Ma anche la lingua può essere nostra, perché è la voce del popolo e non a loro. Ama parlare come i pesci, a rapenna e chiudendo la bocca, senza dicere niente. E ogni parola, pure la ribellione, passa per la voce a loro e significa sempre.